Merhabalar. Sizlere 2019 yılından bir mesajım var. Belki bu mesajı bir gün sonra izleyeceksin. Belki bir hafta, belki bir ay, belki 10 yıl, belki 100 yıl. Geleceği görebilmek insanlara ait bir özelliktir. Ve insanoğlu bunu edebi eserlerinde, şiir, tiyatro, roman yazımı gibi alanlarda kullanmıştır. Bana geleceği resmet deseniz, kesinlikle ve kesinlikle 3D yazıcıların, yani 3 boyutlu yazıcıların her evde kullanımda olduğunu sizlere söyleyebilirim. Ya da elektrikli otomobillerin benzin ve dizel ile çalışan rakiplerini çoktan solladığını, Mars'taki ilk bitkin yapay dünya atmosferiyle yetiştiğini de söyleyebilirim. Belki YouTube platformu kapanacak gününüzde ya da devam edecek. Ama başka platformlar popüler olacak. Bu mesajı göremeyeceksiniz. Ama olur da görürseniz yayın. Sizden tek isteğim bu. Su savaşları yavaştan başlamış olacak tahminime göre. Ve gününüz zenginleri bugünden su depolayanlar olacak. Çünkü küresel ısınma ile birlikte sudaki pH değerinde oynama olacak. Ve içmek için su bulmakta zorlanacaksınız. İnanın, çok üzgünüm ama yapacak bir şey yok. Şu anda dünya nüfusu yaklaşık 10 milyar ve duyarlı değiliz. Sizlere kötü gelecek bırakmamız kesinlikle ve kesinlikle bizim suçumuz. Bugün adına yarından, sizlerden, yani geleceğimizden özür dilerim. Petrol bazlı gerginliklerden sıkılmış olacaksınız. Bu da bir diğer tahminim. Çünkü o dönemlerde rezervler sıfıra yakın olacak. Ama gerek yakıt, gerek giyim sektörü ya da bunlara benzer sektörler için petrole alternatif bir şeyler bulmalısınız. Bunun için eğitiminize önem vermelisiniz. Ve gerçek bilim insanlarını yetiştirmelisiniz. Umarım döneminizde bu donanımda bilim insanlarını yetiştirebilirsiniz. Ama güzel şeyler de olacak tabii ki. Mesela dil öğrenmek gibi bir derdiniz asla ve asla olmayacak bana göre. Küresel teknoloji dili hüküm olacak dünyaya. Gelişen yazılımlarla birlikte birebir anında çeviri yapacak programlar bulacaksınız. Artık işçiler olmayacak dünyanızda. Emek beden ile değil de zihin ile yapılacak. Programcılık, bilişim en gözde, en güzel mesleklerden olacak. Çünkü robotların dilinden çok iyi anlamanız gerekiyor. Dünyanın ortalama derecesi 2015 yılından bu yana her yıl 1 derece arttı ve bu şekilde devam edecek. Belki kış mevsimlerini bile minimum 16-17 derecede bitireceksiniz. Birçoğunuz tarih bloklarında kutuplarda buzul varmış diyeceksiniz. Şu an kullanımda olan fiziki paraları kullanmayacaksınız. Dünya geneli olarak kripto para kullanıyor olacaksınız. Devrinizde para eden iki şey olacak. 1. Bilişim, 2. Sanat. Günümüzde yaratıcı pratik zekalar gerekli önemi görmüyor. Ama gelecekte sanat hak ettiği yere gelecek. Bunu tüm kalbimle söylüyor ve buna tüm kalbimle inanıyorum. Bir tahminim daha var. O da şudur. Teknolojik müzik enstrümanları yapacaksınız. Açayım biraz isterseniz. Fiziki olarak olmayacak bu enstrümanlar ama birler, sıfırlar aleminde var olacak sadece. Nesli tükenen o kadar çok hayvan olacak ki. Sizler için penguenler, bizim için mamutlar neyse o olacak. Belki taş devrini izleyip de bunlar da varmış dünyada diyeceksiniz. Uzayda ilerlemiş olacaksınız. Andromeda'da gezen uzay teleskopları yapacaksınız.
Ama hala Mars'a yerleşmeyi düşünüyor olabilirsiniz. Size tavsiyem başka alternatifler bulmanız. Bizim için ankesörlü telefon neyse sizin için çentikli, akıllı telefonlar o olacak. Sanal gerçeklik dünyanızda gezeceksiniz. Oyun oynayacaksınız. Hatta ve hatta yüksek gerçeklikle seks yapacaksınız. Yaşam süreniz çok ama çok uzayacak. Yaşam ortalamanız yani ölüm yaşınız yaklaşık olarak 150 ila 200 arasında olacak. Çok yaşamak iyi midir, kötü müdür tartışılır. Ama benim bir düşüncem var ki önemli olan dolu yaşamak, dop dolu yaşamak. Ama şunu da es geçmeden söylemek istiyorum. 3. Dünya Savaşı'ndan sonraki nesiller olacaksınız. Dünyada tam 1 milyar insan gerek fiziki silahlar, gerek biyolojik, gerekse kimyasal silahlar tarafından ölmüş olacak. Beslenmeniz değişecek. Yemeklerin tatları değişecek. Belki de bilim kurgu filmlerindeki gibi bir hap sizin öğününüz olacak. Çok ama çok şanslısınız. Kış mevsiminde yetişen hiçbir meyveyi tadamayacaksınız. Ama İskandinavlar tarafından yapılan kıyamet deposunda bulunan bu meyvelerin tohumunu teknolojik depolarda, teknolojik seralarınızda yetiştirme imkanınız olacak ama çok pahalı olacak fiyatları. Sadece gününüz zenginleri tatlarına bakabilecek. Ne kadar acı değil mi? Ama insan olmak bunu gerektirir işte. İnsansın. Dünyada yaratılmış en yüce varlıksın. O yüzden başarıya da, acıya da şartlanmışsın. Tabiatın böyle işte. Buna gelecekte de hiçbir şey yapamayacaksınız. Unutmayın, öleceksiniz. Her canlı bir gün ölümü tadacak. İsterseniz çok kısa ama öz olan insanlık için yazdığım şiiri okuyup sizi bu acıklı müzikle baş başa bırakmak istiyorum. Kapat gözlerini ve bir anlığına kaptır kendini hayal dünyanın nirvanasına. Oradasın. Hedeflediğin yerde. En tepedesin. Sadece sensin. Acı, hırs, uykusuzluk, açlık, yorgunluk, stres yok. Sadece sen varsın. Ama hala insansın. 2 kolun, 2 ayağın var. Ve hala görüp duyabiliyorsan 2 gözün ve 2 kulağın. Ötesi olacağını mı düşünüyordun? Ne kadar öteye gidebilirsin ki? Göbekli Tepe'de de insandın. Dyson küresinde de insan kalacaksın.